Čơđai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi tơlơi čun tơlơi ră ruai, tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi kiăng pơdah tơlơi yăl dliê ră ruai ană ƀuôn sang ta anai lu tơlơi rŭng wa ñu. Yơh lĕ. Tơlơi rŭng hơget lĕ, tơlơi rŭng ta mơ̆ng tơlơi lŏn ala, tơlơi rŭng tơlơi čang rơmang sui thun. Yua tui ih ƀuh anai lĕ, ră anai hiư̆m pă wa ñu, ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn, đa lĕ ƀuh ta anăm ngă ta. Ta ngă anŭn ta pơdah anŭn djai yơh ta ñu lĕ. Lui wĕ ƀing Mi thâo yơh ñu lĕ. Sa. Dua dơ̆ng ƀing mă bruă asâo Yuan anŭn hă anai ñu hŏk tăm ñu ƀu kơtưn hă anai lĕ yua ră ruai tơlơi soh ƀing Đêga tơma sĭt đa lĕ kâo kŭt ngă Đêga ta kâo. Kâo sem mơnuih ngă ană ƀuôn sang đôč. Ñu lĕ kâo kŭt ngă Đêga. Ƀôdah ñu lĕ kâo kiăng ngă ƀuôn sang đôč hiư̆m pă lĕ tơlơi hiăp, ih tơlơi čun brơi ană ƀuôn sang ta thâo lăng. Đêga mơnuih tơlơi čun ngă ƀuôn sang đôč. Sa wa ñu sreh hŏ. Yuan lĕ ih nên ñu arăng. Phŭn dô ñu lĕ si ngă. Hlơi ih jing. Ih jing ih đê. Ih ƀuh yơh wa ñu. Ih Đêga, đó là cái từ chung ih nă hŏ. Wăt Nhar, wăt Jring, Jrai, Kho, ñu pia dŏ Prăng lač mơ̆ng tơñar ih, miền núi. Jrai đê anai, Đêga ñu iâu. Jrai đê anai, tức là mơ̆ng tơñar, phung dân tộc miền núi. Snăn tơdah ih đê lĕ, wăt tơdah ih nao du kích, ăt Fulro mơ̆ Việt Minh lač ih. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih nao Fulro ñu djŏ lĕ yơh Fulro. Anăn jing drei ƀuh ñu pia, drei mâo thâo dăč ôh yơh. Ăt vẫn là Đêga, ñu mâo thâo jing Yuan ôh đơ kâo. Yuan anai tơ ao anai Đêga mơ̆ gơ̆ anai ƀuh yơh. Nanao yơh. Arăng huĭ kâo kăn huĭ lơi kâo đê. Ao dŏ ñu pia dŏ mơ̆ng tơñar. Kâo kah ô, kâo ăt ô mơ̆. Ao mơ̆ng tơñar čang ao mơ̆ng ră, ao teh čơtơt jing. Người thượng đứng lên vì công lý ñu pia, mơ̆ng tơñar stand for justice ƀuh yơh. Ih hmâo mơ̆ ao anai đê? Kâo hmâo mơ̆. Ao mơtah mơ̆n lač dê arăng duah kâo anăn duah mơ̆ng đưm leh kâo. Dơ̆ng mơ̆ leh wĭt sang ană arăng duah yơh. Duah ao anăn. Lŏng ră anai rup mă jih mơ̆. Dah mă kâo mâo thâo mă. Thâo mă ôh, hmâo leh. Hmâo leh. Anăn dih nao mă, nao mă 11 čô, 12 čô wăt kâo. Ƀing kâo lĕ mâo čang ôh. Dah čang ôh kâo nao mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu wa ñu. Huĭ ta ao anai, ao anai, yua ao thâo čĭk čăm ñu ôh. Ao Đêga drei đê. Tui si kâo kâo ôh yơh. Hlơi mơ̆ kâo kâo lač snăn yơh. Sa anăn. Dua lĕ, sĕ si dŏ ih lač anăn. Hruê anai mâo lŏ djŏ Đêga ñu lač ñu ih. Kâo ƀu ngă Đêga tah. Mâo lŏ ngă tah. Ƀuôn sang đôč ñu lĕ. Ƀuôn sang đôč. Ƀiădah sĕ kâo lač kơ nuê anăn, wăt tơdah ih jing, hlơi ih jing. Ih lač ih ngă du kích tŭ mơ̆. Ăt ñu lač ih Fulro mơ̆. Ih ƀuh yơh, Yuan mâo tin ih ôh, snăn yơh hruê anai. Fulro tah gơ̆ klă leh đê ƀuh yơh. Ih ngă dih, ngă dih tŭ ñu mâo čang ôh, snăn yơh jih jang Yuan mâo tin drei ôh. Yuan tin drei, drei mơak leh drei hơdip. Anăn yơh. Tăp đơ drei Yuan mâo čang ôh, Yuan čang bi mdjiê jih drei, Yuan mă jih lăn ala djuh drei. Yuan krư̆ đăl jih, Yuan nah mdjiê jih, sĕ đê drei dui anăn mâo lŏ soh wa ñu. Tơdah ih kơnhâo arăng bi mdjiê, tơdah ih ƀun plei, Yuan dôk mưč, tơdah ih tĭ rưč, Yuan čuh čôč. Ih ƀuh yơh. Dŭm anăn yơh, drei ƀuh tlŏ hai thim ƀuôn yang. Dŭm anăn yơh, mâo mơi lan lŏ tip. Snăn đối với kâo mâo huĭ tăm. Si ngă huĭ, mâo huĭ ôh jing ñu pia lĕ phải klei djŏ. Djŏ leh. Ñu mă kâo lĕ, ăt ñu pia aduôn aê duah mơ̆, ăt ñu mŭh mơ̆. Djŏ leh. Leh ñu mă kâo lĕ, tang ñu mă kâo, kơ tang aduôn aê ñăm wăt arăng lên tiếng ñu ơi. Lên tiếng leh arăng tlaih kâo, kâo mâo huĭ ôh. Kâo mĭn kâo pô hŏ. Djŏ leh. Snăn yơh, tơ anai lĕ, ih kâo lĕ tơ mâo čuh ah. Drei ƀuh drei mâo anôk kơnang hĕ điêt, či mâo aduôn aê mâo UN. Arăng thâo dlăng ơi. Ƀơi tơ Việt Nam yơh dŏ mâo digơ̆, ăt jhŏng mơ̆. Jhŏng mơ̆ nao. Nă, snăn lah, anăn klei huĭ drei anai, đơ̆m hăn kơ kâo anai yơh. Ih dlăng ih hruê anai. Si ngă drei ƀuh. Dơ̆ng mă ala čar Việt Nam, tui ngă jhat, tui tiŏ mă drei. Ƀiădah hruê anai hlŏng truh ti ala čar Thái anai, sĕ si ih lač mơ̆ng kơnuih. Hlơi pô tiŏ mă, anăn ñu brei chính phủ Thái mă drei. Jing lač drei mnuih jhat, mnuih ƀai, ƀiădah drei mâo mâo. Drei mâo mâo jhat, mâo ƀai, drei mâo huĭ ôh. Jing, jih klei jhat ƀai anăn, hlơi pô gơ̆ ngă pô anăn gơ̆ gui mă, ƀiădah drei mâo mâo ôh, drei nao đúng djŏ hŏ aduôn aê, aduôn aê srăng chấp nhận drei, ƀuh yơh. Hlơi pô ngă mâo djŏ, aduôn aê srăng phưi. Dŭm anăn yơh gơ̆. Wăt tơdah cộng sản ñu čang ngă jhat, čang gĕp, čang mă, drei mâo mâo, drei mâo huĭ ôh. Anăn ñu pia vàng thật không sợ lửa, djŏ mơ̆ wa ñu. Snăn, kâo mĭn kâo nă, kâo mâo mâo dŏ huĭ sa mta mnơ̆ng si ñu čang lač ñu lač. Đối với kâo, ăt dôk sơdơ̆ng. Dŭm anăn yơh wa ñu. Snăn. Bơni ih lu wa ñu. Yua anăn tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta lu tơlơi kơƀah. Sa ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô ñu lĕ ñu thâo ñu jing, ñu thâo. Anăn ñu ih dơi. Pơ ană plei pla ih pơ dih anăn ră anai anăn ih hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn kơ ană plei pla ih tơlơi dah ñu hiăp mơsĕ hăng tui kâo ră anai anŭn, ñu lĕ kâo kŭt ngă Đêga ta kâo ñu lĕ. Kâo mơnuih ană ƀuôn sang đôč yơh ñu lĕ. Kơnăm đaŏ đôč yơh ñu lĕ. Si ih ƀuh lăm. Sĭm ih ƀuh, hiư̆m ih mĭn. Tơl kâo ƀuh kâo anŭn đa ƀing anŭn kơ mơ̆ tơhual anŭn arăng čut čut arăng mơtah lĕ anŭn. Mơtah lĕ anŭn. Arăng mơtah lĕ anŭn. Pơ lĕ ƀing klă ƀing tơpă mơta anŭn yơh jong lĕ anŭn. Mah, Mah biă ƀu huĭ kơ pô anŭn. Kơ ƀu thâo huĭ ôh, mơ̆ yơh ta. Pơ ta tơmâo tơlơi soh anŭn. Anŭn ta nao huĭ duah lĕ. Anŭn ta hmâo tơlơi rŭng lĕ. Ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ ta hmâo đưm đă ră hlâo tui anŭn. Ta hmư̆ mă ñu mrâo anai, ta thâo tui ñu lĕ. Ta lĕ mơnuih, ta thâo anŭn ta lĕ arăng lĕ Yuan lĕ người bản địa. Yuan lĕ thâo, ta mơnuih pô lŏn ta. Pô ta anăk mơnuih pô lŏn tơrăn lŏn tơrăn lĕ anŭn. Tui yua kâo ƀuh anŭn kâo ƀu hmâo anŏ huĭ ôh. Anŭn kâo ƀu huĭ. Yua kâo mơ̆ng kâo mĕ kâo tơkeng hrơi kâo tui anŭn. Truh kơ prŏng prin anŭn. Kâo ƀuh Yuan anŭn tơ hĭ anai kơ. Năm tơlơi tăm sáu, tăm bảy, tăm tám anŭn kâo ƀuh Yuan anŭn. Yuan lu. Anŭn kâo hmâo Yuan anŭn. Ƀu kâo tui anŭn, mơi vùng 6 xã Čư̆ Rơkăm kơ rơpa, ƀu kơ kông vùng mơi tui anŭn. Tơlơi anŭn kâo dŏ pơmĭn kơsem anŭn. Pơ Yuan năm plư, năm prač, năm tiač ta hmâo, năm phă pơrai ta lĕ. Ta lĕ mơ̆ arăng lĕ anŏ ƀu djơ̆ anŏ anăk Đêga ôh ta. Tơlơi ta tơ̆ng jing lĕ. Tơlơi kâo ƀôn sang kâo kơnơ̆ng đaŏ mơ̆n kâo. Tơ ñu lĕ ƀôn sang kơ anăk Đêga arăng lĕ. Ƀu ñu lĕ kâo kơnơ̆ng đaŏ kâo. Pih ta kơ hlơi ƀu đaŏ lĕ. Đaŏ, tơlơi đaŏ anai ƀu ta thâo. Tơ tơmâo tơlơi đaŏ anai hlơi thâo đuaĭ hyu lĕ. Lĕ tơmâo tơlơi đaŏ anai hlơi thâo krăl ta lĕ. Yơh, yơh. Mơ̆ng tơlơi đaŏ anai arăng thâo ƀuh ta. Tơlơi ƀu đơ đam ƀing ană ƀă pla ƀôn sang ta ƀu hmâo đaŏ ôh, ñu ăt đe, anăk Đêga mơ̆ ñu. Samơ̆ kơ ƀu thâo ƀuh, yua kơ ñu ƀu đaŏ, hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi đaŏ, kơ thâo krăl kơ triă ta, hlơi ta pô. Kơ thâo krăl ta ană mơnuih pô lŏn. Yơh lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ sem tŭ kơmĕn čô kâo anŭn. Ôkê, kâo bơni dong, bye bye dong. Pơ anai lĕ anŭn ñu lĕ kâo ƀu djơ̆ kâo ƀu kiăng kŭt ngă Đêga tah, lĕ kâo ngă ƀôn sang dong kâo đaŏ đôč. Pơ lŏn ta rơngai lĕ mơak, anŭn tŭm tơlơi pơmĭn anŭn lĕ tơ ñu hiư̆m pă lĕ. Tui ih pơmĭn kơ dih ƀing ñu, hiư̆m pă ih tŭm tơ ñu anŭn. Tơlơi ƀing anŭn kơ čih tơlơi anŭn ñu jing ƀôn sang yơh, ñu kơ jing ƀôn sang lĕ. Ñu jing ƀôn sang anŭn, pơ ñu lơkâo mĕ ñu lĕ, phaih mĕ ñu lĕ. Kơnơ̆ng đaŏ yơh anŭn. Tơlơi đaŏ arăng ƀu brơi, ƀu kleh lah. Ih ƀing ta tơlơi đaŏ khŏm tŭ, khŏm klam, khŏm tleh. Tơdah ta ngă hmua ăn sĕn tơ. Anai ñu pơplơi ih anai hmâo mơ̆ mơnuih kŭt ngă Đêga tơ ñu lĕ. Ta kring ih dŏ huyện xã Čư̆ Rơkăm anŭn. Hmâo mơ̆, hmâo yơh. Lu mơ̆ ih. Kâo ƀu djơ̆ lĕ sa boh ƀôn anŭn, tơlơi pơhiăp anŭn. Kơ djơ̆ Yuan anai tơm, kơ ƀu djơ̆ sa boh plơi, Yuan dŏ. Ta rơpa lŭt lai yơh. Kơ tui anai yang sat tui anŭn, yang sat pơčôt. Kơ tui anai tui anŭn, yang sat pơler. Pơ anai ñu lĕ ta lĕ yang sat, pơ ñu lĕ ta lĕ yang sat, ñu lĕ ta pơkah phung djuai mơnuih ñu lĕ ta. Ƀing kơ sâo ñu lĕ ta, hiư̆m pă ih mĭn tơlơi anai lĕ. Yang sat đuaĭ mŭt ƀu mơnuih lah. Yang hiam kơ đuaĭ tơ ƀu čep đam čeo kơ đuaĭ lah. Hmâo ñu lĕ hơnai ta đa yơh. Ñu lĕ ta yang sat anŭn, yơh, tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Tơlơi anŭn ñu, tơlơi ñu. Ñu lĕ ta đaŏ ta ƀu dưi mă tơlơi soh arăng ôh ñu lĕ. Iâu lĕ Ơi Adai yơh. Ta ƀu dưi lĕ tơlơi soh pô adih, tơlơi soh pô anai ôh ñu lĕ ta đaŏ iâu lĕ Ơi Adai ñu lĕ. Ta ngă hiam, iâu lĕ Ơi Adai kơnuk kơna hiam ƀơi anăp kơnuk kơna hiam ƀơi anăp mơnuih hiam ƀơi anăp Ơi Adai mơ̆ ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ tơlơi. Kâo tơ ƀuh yua kơ tơlơi anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ta tơmâo hiăp đĭ lah kơ anăn ñu hơi lah. Ñu ngă sat đa čăm pơdjai pơsăng krư̆ đa hơi pơđam, kơ pơđam čeo anŭn kơ đuaĭ lah. Yua kâo anŭn pơđam čeo anŭn lah kâo đuaĭ kâo phaih đĭ lah. Kâo mơdah đĭ lah. Sĕ si ih laĭ. Kơ anai ƀu ƀuh ñu hơi anŭn kâo phaih đĭ hrup anai. Kâo pơdah đĭ. Răm săp Ơi Adai sĕ si ih laĭ anŭn. Đaŏ yơh, iâu laĭ Ơi Adai. Iâu laĭ yơh. Ƀu brơi mơnuih tơ čar Mi yơh. Đaŏ kơ ñu kơ hơdip, đaŏ kơ arăng djai ñu lah. Rơmah Yuan. Rơmah Yuan, hŏng rơmah Arena, drơi ƀuh čang tlao. Ƀing Ơi Adai laĭ laih. Tơdah tơlơi đaŏ ih lĕ, ih mơ̆ hmâo bi dah ôh jing tơlơi đaŏ djai. Đaŏ djai. Snăn arăng kơtư̆ juă ih lĕ phung đaŏ lĕ mơ̆ phung mluk ôh, phung đaŏ phung văn minh, thông minh, phung rơgơi, anak yang hrui. Ƀuh yơh, anak tơlơi mơngač. Yuan pia con ánh sáng yơh. Sa boh ƀuôn prŏng ti dlông čŏng čư̆ mâo tơlơi găm. Ƀuh yơh. Phung đaŏ, phung hra kơ lŏn ala. Mơsĭn ƀăt tơdah hra mơ̆ lŏ ƀăt ră tuh ti lŏn ră juă jơ̆ng čô mă. Snăn yơh ya klei arăng kơtư̆ juă, ih khăm jhŏng lač. Ih khăm jhŏng bi dah. Tơdah ih đaŏ, ih mơ̆ hmâo wĭt lač ôh jing tơlơi đaŏ ih djai yơh, Ơi Adai laĭ. Ih ƀuh yơh. Snăn đaŏ lĕ phải khôn ngoan, phải thông minh, ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ôh đaŏ arăng brơi nao êlan čhông nao, nao kơdâo ƀu lu nao, nao kơdâo ƀu đĭ rŏng sang sĕ Khua Yang Yêsu, brơi Khua Yang kơ đĭ ti dlông čư̆ ti brơi kơdâo. Jih jang dŏ hmâo anai pơjao kơ ih, yang jhat plư ƀuh yơh. Yêsu kơ thâo kơ tơlơi djai kơ kăn kơdâo ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drơi, tơlơi đaŏ drơi, tơlơi đaŏ jing drơi mơ̆ hmâo bi dah jing tơlơi đaŏ djai yơh. Ñu jing ñu mơ̆ hmâo thâo săng anŭn. Ñu mơ̆ hmâo năm rô hlăm êlan kliăng klĕ Ơi Adai blŭ ôh, lač ôh. Jing ñu đaŏ, ñu đaŏ anŭn lĕ, ñu đaŏ tĭng kơ cộng sản tŭ. Ƀuh ñu laĭ sĕ ih laĭ kơ anai. Laĭ drơi yơh kẻ xấu, kẻ phá hoại ƀuh yơh, kẻ xấu, kẻ phản động anŭn ñu laĭ anai. Ƀiădah ƀing drơi yơh dŏ drơi ngă, drơi mơ̆ hmâo tơlơi ngă ôh. Ih kâo drơi mơ̆ hmâo tơlơi ngă ôh. Lĕ ta dơ̆ng phaih đĭ tơlơi soh ñu, lĕ ta dơ̆ng yang sat ñu lĕ. Anai. Jing grăp mơnit mông mơsĕ si hrơi anai drơi ƀuh, yơh dŏ drơi hưn, mơsĕ si kâo hưn, kâo hưn, ñu mă azu anŭn dŏ mơ̆ng anŭn ƀuh yơh. Mơ̆ng mă, mơ̆ng Việt Nam brơi mă, ih ƀuh yơh. Drơi hưn đĭ yơh, drơi ƀuh rõ ràng hlăm anŭn gơ̆ lên án Cộng sản Việt Nam, dŏ bruă nhân quyền ƀuh yơh. Dŏ ung mô̆ khai sinh mâo hmâo ôh. Hmâo ôh. Anak digơ̆. Leh kết hôn ung mô̆ digơ̆ mâo hmâo ôh. Thẻ căn cước công dân kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Snăn các mặt bruă dŏ quyền lợi kơnuk kơna nao đih sang êa drao anai, đa nao anôk anai anôk anăn nao mă bruă Bình Dương anôk anai mâo dưi hmâo ôh. Mâo djŏ jăn gơ̆ ôh truh kơ đa 40.000 người Hmông ƀuh yơh. Tiểu khu 179, snăn yơh gơ̆ lên án, gơ̆ lač, snăn ñu brei mă, ih ƀuh yơh. Ƀiădah drei mâo huĭ ôh. Tơl gơ̆ mă bruă ñu pia kơ văn phòng dŏ tổ chức quốc tế anăn BPSOS anăn ƀuh yơh. Si ñu dưi ba wĭt, arăng lên tiếng, arăng lač leh yơh. Ƀuh yơh. Snăn yơh jih klei anăn drei hưn, gơ̆ hưn snăn si ñu lač kẻ xấu. Ñu kẻ xấu, mâo djŏ drei ôh ƀuh yơh. Kẻ xấu, hlei xấu groh, xấu anăn yơh kẻ mnuih ƀuh yơh. Hlei mnŭ tat, mnŭ anăn yơh mboh. Yuăn klin jing kẻ xấu, Yuăn klin jing mnuih jhat, mnuih ƀai. Kơ phung drei dlăng yơh. Đaŏ kơ Aê Diê bi mdjiê mơh. Ya, ñu tlĕ êmô, tlĕ kbao, sĕ krĕč ƀuh yơh. Ñu tlĕ êmô, tlĕ kbao, ih dưm ñu tội dŏ ñu pia anăn phá hoại chính sách đoàn kết dŏ tội sĕ si lač tội anăn dŏ, klei anăn tội dŏ anăn gơ̆ tội tlĕ, tội dăp gơ̆ anăn yơh. 331 anai, luật anai. Điều 331 anăn lĕ lợi dụng tự do dân chủ anăn. 116 anăn tội dŏ ñu pia anăn sĕ si dŏ, ñu pia anăn sĕ si dŏ hình sự anăn lah. Điều 116 bộ luật hình sự, dŏ tội phá hoại chính sách đoàn kết ƀuh yơh. Dŏ anai hình sự gơ̆ anăn. Ƀing anai gơ̆ ñu pia dah ih đaŏ, tơdah ih wĭt lač kơ klei ñu kơtư̆ juă. Anăn gơ̆ jing klei đaŏ anăn, klei đaŏ anăn kơ chính trị gơ̆ djŏ. Ih ƀuh yơh, ñu plĕ đôč ti hình sự dih. Čang bi rai, čang ngă jhat, anăn ñu jing kẻ xấu. Drei jing kẻ tốt. Tui si kâo ƀuh hŏ, brei kâo phán quyết snăn anai gơ̆. Anăn wa ñu. Pơ ih lăng tơ gah ƀuôn ih hă anai lĕ tŭm čô mục sư dŏ mơ̆ hă, mục sư gah krĭng ih hă? Lu yơh mục sư. Lu mục sư. Mục sư Yuăn brei hă, mục sư ană ƀuôn sang čuăn ruah. Ƀuôn sang tơmơ̆ ruah hă lah. Yuăn hă? Yuăn soi yơh dăp tŭm brei. Sĭt ngă ih lĕ lu mục sư hiư̆m pă anai ƀing lu mục sư ñu thâo krŭ mơ̆ hă? Thâo khăp ƀuôn sang mơ̆ hă? Ƀuh thâo khăp ƀă lah anai ơi lĕ Ơi Adai anai prăk mơ̆ hă? Hă? Brei hă, pah anŭn iâu laĭ. Iâu laĭ prăk mơ̆? Iâu laĭ pah prăk mơ̆. Ba, ta anŭn lơi mơai dah anŭn. Kơdih ih ta nao pơ dih wĕ, ta iâu laĭ hmâo prăk, ƀu kiăng hmâo prăk. Kâo thâo mơ̆ iâu laĭ lah. Brei ñu brei prăk ih wa ñu. Djăp mơnơ̆ng yơh, ƀiă lĕ sa mta. Anŭn dih. Anŭn, mơ̆ng đưm đă hlâo ta khua pơtô kơ ta lĕ, mơtô ta lĕ khua pơtô hă. Đưm đaŏ, đưm hlâo ta đaŏ Ơi Adai. Arăng iâu laĭ duăm ruă, tơdah tơnap anŭn, anŭn pơmơ̆ iâu laĭ anŭn. Kơnơ̆ng čuh lŏm, anŭn ih čai pô em brui, pơni sang anŏ, anŭn wĭt ih. Anai anŭn mă tơngan yơh, brei prăk yơh. Tŭm ñu brei hơwăt ñu iâu laĭ. Đa tuh, đa dua tuh đa. Anŭn anai. Đa suaih, anŭn mă tơngan. Đa ƀu hmâo anŭn, hmâo đa lĕ wĭt tơ̆ng đa. Đa lĕ wĭt tơ̆ng djơ̆ niam mơ̆ pơmơ̆ lĕ susel, hmâo mơ̆ đa. Anŭn anai. Jing ƀing mục sư anŭn, ta mục sư anŭn. Yuăn soi yơh, djăp tŭm brei mục sư. Ta mục sư arăng hmâo, arăng thâo nghiên cứu hă. Thâo ƀuh, ta čoh lui hră, ƀuh hră, ƀuh hiăp, ta čoh lui hlâo hă. Ñu thâo brui anŭn lui hlâo kơ ƀơi anăp tih anŭn, anŭn bruă sĭt truh anŭn, ƀing kỹ sư, ƀing nghiên cứu. Anŭn arăng djăp tŭm brei jing mục sư. Ƀing gơ̆ kơ nao. Ƀu ñin leh, jing arăng sắp xếp leh jing. Tơlơi anŭn, arăng ngă mục sư. Bơ anai lĕ mục sư lĕ arăng djăp lăm tam mục sư ngă djăp puh ôh akŏ mơ̆n tơ yơh, tết tơ̆ng sôm tam yơh. Sampai ñu ƀing ngă mục sư Yuăn ruah anŭn ñu ƀuh bơnai ñu lăng mơ̆ hă? Đa mơ̆ mục sư ƀơi lĕ lĕ lah đa lah. Mục sư tam lĕ. Mục sư yơh lĕ đa. Anŭn hă? Ƀuh tria tria tam ñu lăng. Tria tam yơh. Anŭn hă? Ƀơi lĕ lĕ. Anŭn, kơ ai mơ̆ng ăt lač mơ̆ đa anŭn kâo bah pah anŭn hrŏm săp, wa ñu, wa ñu, adai. Ñu laĭ lĕ, drei djŏ mŭk dua mă ñu na, drei djŏ mục sư ñu laĭ. Jing ai mơ̆ng kơ mŭk dua mơ̆ jing? Mơ̆ ñu mơ̆ đơ arăng pơthai anai ñu laĭ mŭk dua ai mục sư mŭk dua ñu laĭ. Ƀuh yơh, ñu soh leh ñu laĭ. Ai Diê ka ƀing hmâo anŭn ñu laĭ. Ai Diê ƀing hmâo leh yơh, ñu jing dlông kơ mgŭ ñu laĭ. Drei dua djŏ ñu laĭ. Kâo kăt djŏ mục sư, ih kăn djŏ mục sư, dah hmâo mŭk dua mŭk tlâo djŏ drei ñu laĭ. Ƀơi ñu lĕ, jing lĕ, mục sư lĕ mŭk dua lĕ soh leh ñu laĭ. Soh yơh. Ai Diê ƀing hmâo leh, ai mơ̆ng leh. Anŭn lah ba ñu. Ok. Ayŏng adơi mơi bơni abih bang ayŏng ƀuôn sang, ƀơi ih lăng kơ mơi yet leh hlăp lañ, hăng hmâo tơlơi tlao biă mơ̆, hmâo tơlơi ană ƀuôn sang ta yua lu tơlơi kơƀah tơlơi ta ƀu thâo hluh ôh. Kơ tơlơi anai ta lĕ kâo kŭt ngă Dega ôh, kâo ngă ƀuôn sang đôč tăp anŭn kâo ƀu kiăng kâo ôh, bruă kơđi čar, kâo ƀu thâo ôh, kâo đaŏ đôč. Anŭn mơi tơlơi čun brơi ih thâo klă, ta pô hlơi, ta lĕ jing Jrai, Dega jing sa đôč. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp lu kơ mơi tơlơi čun brơi ană ƀuôn sang sem lăng, mơ̆ng anai pơanăp lăng bơni ta ƀă anai, bye bye. Laĭ čăk lu.